أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zordi, seki ena avek nou zordi, se sakrifis ki bann sahaba finn fer pou din e dawa. Sakrifis ki bann sahaba finn fer pou din e dawa. Donk, ki vedir sahaba pou koumanse? Bann sahaba se, bann savan zot definir li, se من لقي النبي صلى الله عليه وسلم. Premierman, se bann dimoun ki finn zwenn dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn rankont li fizikman. مؤمنا به, zot finn amenn iman dan so mesaz, savedir dan kalima la ilaha illallah, dan din al-Islam. ومات على الإسلام, e zot finn mor kom bann mizilman, parski ena dimoun osi dan lepok Rasoul sallam, zot finn amenn iman, apre zot finn res relizion, zot mor kom kafir, apre zot bann murtad. Donk, sa, se bann sahaba. Ki spesialite zot ena? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan hadith, إن الله نظر إلى قلوب العباد. Allah subhanahu wa ta'ala, ki li finn fer li, li pe koz konsernan destin. Avan ki Allah Ta'ala li kre bann dimoun, Allah Ta'ala ki li finn fer li, li finn get dan destin. E la, li bon nou konpran enn zafer. Kote Allah subhanahu wa ta'ala, li ti kapav nek kre koumsa mem. Me selman ki fer parfwa, nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, li travers par bann etap, seki afin ki dimoun li kapav konpran sertenn kiksoz. Donk, Allah Ta'ala ki finn fer, li finn get leker tou kreasion, savedir tou so bann serviter, pran depi Adam alayhi salam ziska sa dernie dimoun ki pou ne zour Kiyama. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer, li finn get bann dimoun ki zot leker pli pir ki ena. Li finn swazir zot kom so bann anbiya, kom so bann profet, kom so bann mesaze. 124 000 profet. Dan sa 124 000 profet la, Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn fer li, li finn gete kisannla ki so leker pli pir ankor. Dan sa 124 000 dimoun la, li trouv leker de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li finn swazir li kom dernie mesaze e pli gran profet ki existe. Apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn fer li, li finn get dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li finn get bann dimoun ki zot leker pli pir ki ena. E li finn swazir zot pou vinn bann sahaba, bann ashab Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann sahaba la, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir zot akoz zot leker pli pir ki ena, sa enn. Deziem, sakrifis ki zot finn fer, sinserite ki zot ena, iman ki zot ena, napa ena personn dan kreasion ki ena, savedir dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki ena iman parey kouma zot, oubien plis ki zot. Savedir zot dan sa ummat, dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot mem, zot iman li pli for. Sa, deziem. Trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala finn inspir zot. Enn spesialite ki zot, zot ena bann sahaba, savedir an zeneral, zot tou ansam, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn inspir zot pou poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kestion. Savedir, tou bann kestion zot finn fini poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pou arive ziska Kiyama. Tou bann sitiasion ki existe ki pou ena, Allah Ta'ala finn inspir zot pou poz sa bann kestion la a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Katriem, bann savan zot dir, si bann sahaba zot finn diverze an de lopinion, ziska Kiyama, pa pou gagn ena trwa lopinion. Si bann sahaba, إذا اختلف الصحابة إلى قولين، لا يجوز إحداث قول ثالث. Si bann la zot finn diverze dan enn sertenn masala, an de lopinion, pa gagn ena trwaziem lopinion ziska Kiyama. Si zot diverze an trwa lopinion, pa pou ena katriem lopinion ziska qiyama. Donk, e bann la zot, bann savan zot dir, enn segonn ki zot finn traverse avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pran enn dimoun, enn imam ki finn vini, ki finn aprann din net pandan tou long so lavi, ki finn fer tou bann namaz ki ena, ki finn fer tou bann bon aksion ki ena, li pa pou et egal a sa enn segonn ki sa sahaba la finn traverse avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir zot ena sa barakat dan letan. Savedir, kouma nou dir, personn pa pou ariv zot nivo. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ankor, "La tasubbu an ashabi." Napa maltret mo bann sahaba, napa montre zot ledwa. "Law anna ahadan anfaqa mithla jabali Uhudin dhahaban." Si enn parmi zot, zot depans dan sime Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma montagn Uhud, li pa pou ariv kantite ki enn sahaba li finn depanse, ouswa li finn manz sa moud, ma balagha muddin wala nasifayha. Li pa pou egal a enn sahaba seki finn depanse koumsa. Fer koumadir enn sahaba li finn depans koumsa an lor dan sime Allah subhanahu wa ta'ala. Enn lot dimoun li, li finn depans montagn Uhud an lor, ki ena, koumadir montagn Uhud an lor. Dayer, nou dir napena enn pei ki ena sa kantite lor la. Nou pa dir enn dimoun la, nou dir napena enn pei ki ena sa kantite lor la. Montagn Uhud, se enn montagn 8 kilomet so longer. Li apepre 1 kilomet oter. Nou ena trwa mountain range koumsa. Nou ena trwa mountain range koumsa. Donk, imazine sa grander li, nou ena trwa mountain range ki, lerla apel sa Jabal, tou sa ansam, lerla apel sa Jabal Uhud. Donk, e li pa pou ariv mem seki lamwatie sa sahaba la finn depanse. Savedir, enn dimoun finn depans sa kantite la dan sime Allah subhanahu wa ta'ala, an lor nou pe koze la. Enn montagn Uhud net an lor, imazine so valer. Donk, li pa pou ariv ki mem lamwatie seki sa. Donk, kifer ki kiksoz ki mezir ki departaz zot, se seki nou apel sa iman ki zot ti ena kan zot fer sa aksion la, sa sinserite ki zot ti ena. Mintnan, seki nou bizin konpran, se bann la zot, zot ti ena sa ham pou propaz din Allah subhanahu wa ta'ala. Sa zot pa finn res la, zot krwaz lebra, zot finn res koumsa mem. Donk, seki nou ena avek nou, tou bann sahaba, nou kapav rakont tou bann sakrifis ki zot finn fer. Nou finn pran enn de bann extre ki ena, se sa bann kiksoz la, li kapav donn nou enn refleksion e nou kapav tir bann leson konsernan kiksoz la, e anmemtan, li enn motivasion pou nou ki nou kapav propaz din Allah subhanahu wa ta'ala, fer sakrifis e propaz din Allah subhanahu wa ta'ala. Premie seki nou finn pran, se Mus'ab ibn Umair, radiyallahu anhu. Mus'ab ibn Umair, li ti enn zenn, li ti enn zenes. Me selman li ti enn zenes apar dan Makka, li. So fami ti bien ris, li ti pe viv dan labourzwazi, savedir so bann linz, so deor, so bann soulie, so deor. Savedir kan li vini lwin, kan bann la get linz ki li finn mete, zot fini kone Mus'ab sa. E avan li vini, parfin ki li ti pe mete, avan li vini pre avek zot, li vini lwin, zot fini gagn so parfin, parfin ki li ti pe mete, parfin ser. Kan li vini traverse isi, bann la gagn so parfin. Savedir parfin, avan li reste enn tigit ankor, letan malgre ki li fini traverse, e fer koumadir li finn traverse la, li ale la, enn dimoun aster pe vinn la, li dir, "Ah, e Mus'ab finn traverse la." Donk sa, fami ki Rasoul. Letan li finn gagn nouvel ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, profet ki paret dan Makka, li finn amenn iman. Kan li finn amenn iman, aster ki ti pe fer aswar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn leson dan Dar al-Arqam, an kasiet. Kan Rasoul ti pe donn leson laba, parski zot ki bann ayat Koran ki finn desann, ki bann wahi ki finn desann, ki bann hadith ki ena, et cetera. Ki li ti pe fer li? Li ti pe marse dousman, dousman, sove li dan so lakaz, li ale, li al pran leson avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre sa li retourne. Finalman, enn dimoun finn trouv li enn zour aswar, pe sove depi so lakaz, pe al dan Dar al-Arqam. Apre sa, enn deziem fwa ankor, dimoun la finn trouv li, enn trwaziem fwa ankor, li finn trouv li. Kan li finn ariv sa, dimoun la ki finn fer, finn al inform so paran. Kan dimoun la finn al inform so paran, ki li finn fer aster? So paran finn rapel li alor, dir, "Seki to pe fer la pa bon, seki Mohammad finn vini, tel manier, tel manier, tel manier, et cetera. Li pa finn ekout bann la. Finalman, bann la finn atase dan lakaz. Apre sa, zot pou touzour bann zafer ki zot abitid. Donk la, ou trouv seki nou apel so mindset, sakrifis. Ki mo pou fer? Kan ena, eski mo pou aksepte pou al zwir dunya o detriman de axirat? Ou swa mo aksepte sakrifie sa pos ki li ti ena dan sosiete la, antan ki enn zenn, ki personn pa ti ena, zis li ti ena sa. Deziem, li sakrifie tou sa bann kas ki so bann paran ti pe donn li. Mo swa finn desid ki pou fer li, so iman ti for, li finn desid pou rezet tou sa la, pou aksepte kontign avek iman. Bann la finn atas li, bann la finn tortir li, li pa finn rezet li, non, apre sa li finn sove. Donk, Mus'ab ibn Umair li, li ti parmi sa premie group ki finn fer hijra ver Habasha, Abisini. Abisini se nou gagn bann pei kouma Etiopi, Soudan, inpe bann pei dan avwazinaz ek sa pei la. Ti enn gran pei lontan. Li finn al laba. Kan li finn al laba, apre sa, bann la finn retourne. Kan bann la finn retourne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan bann dernie lane ki li ti ankor pe res Makka, ti ena bann dimoun ki zot finn sorti depi dan Madina, ti ena komansman, ti ena sis dimoun, zot finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fer bera avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan zot finn fer bera avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, avoy nou enn dimoun ki konn bien din, ki intelizan, ki ena lasazes, ki pou kapav ansegn nou sa. Din Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sa finn swazir pou zot Mus'ab ibn Umair. Donk, kan bann la finn avoy Mus'ab ibn Umair, dan lespas enn an, se li finn konverti apepre plis ki 70 dimoun ki finn amenn iman lor kalima la ilaha illallah. Ler li vini, zis enn extre ladan, konsernan Madina. Ti ena, parmi bann tribi ki ti ena dan Madina, ti ena enn tribi ki ti apel Banu al-Ashhal. Donk, so sef, donk, bann tribi la ti ena plizier bann sef. Enn parmi bann sef la, ti ena se Usaid ibn Hudayr, radiyallahu anhu. Parmi li aksepte parmi liman. Li ti enn bel dimoun, bel ot, bien solid, me sa ti enn dimoun ki raf, enn dimoun ki dir, difisil pou fer li konpran. Donk, letan li pe vini, As'ad ibn Zurara dir Mus'ab, fer atansion sa dimoun la. Se enn dimoun ki dir sa. Li pe vini kouma li dir, li vini pou bat Mus'ab ibn Umair. Letan li pe vini aster, li pe vini, to finn fer tel zafer, to finn diviz bann Arab, kifer to bizin vini amenn koumsa, donk li ti pe ador idol sa lepok la. Letan li ariv pre kot Mus'ab ibn Umair, Mus'ab dir li koumsa, be to pa ti kontan tann seki mo ena pou dir twa. Deza, to ekout mo mesaz, si to trouv li bon, to pran li. Si to pa trouv li bon, to pa gete ki to fer avek mwa. Usaid ibn Hudayr dir li koumsa, ale koze. Li koumans montre li kalima la ilaha illallah. Apre sa, li finn koz ar li konsernan Jannat, konsernan lanfer e konsernan zour Qiyama. Letan li finn dir sa Usaid ibn Hudayr, Usaid ki'nn arive, Allah Taala finn met iman dan so leker, li konverti. Li dir shahada an plas. Mazine, enn zenn, me selman, get sa determinasion, motivasion ki zot ti ena dan dawa la. Zot pa aret an plas. Pa fini aster, letan li ale, li retourn ver so pep, li dir, Ashhal, pa dir, nou finn anvoy twa, nou finn anvoy twa pou ale koz ar li, bann la ti panse ki fale pou bat li, bann la konn so karakter ki ena. Li dir, kouma to vini, se pa nou twa. Li dir, bann la, seki li pe dir la, li ena sans, li vre seki li pe dir la. Apre kelke zour, bann la avoy enn lot dimoun. Bann la anvoy Sa'd ibn Mu'adh, radiyallahu anhu. Parmi bann sef ankor, Bani al-Ashhal. Ler bann la avoy sa, parey, mem zafer arive. Sa ti pa enn dimoun ki dir tousala, li pa finn koz brit nanye avek li. Li finn vini pou koz avek li, se vre. E kan li finn vini pou koz avek Mu'adh, avek Mus'ab ibn Umair, Mus'ab parey finn dir li koumsa, ekout mwa seki mo ena pou dir twa. To ekout mo mesaz, to trouv li bon, to aksepte li. Donk, Mu'adh konverti anba Mus'ab so lame, Mu'adh ibn Jabal. Donk, ki arive aster, dan lespas enn zour oubien de zour, sa tribi Bani al-Ashhal la, zot konverti anba lame Saad ibn Muaz. Savedir, Mus'ab, li finn konverti Saad, bann sef la. Saad vini, letan li vini fer dawa avek bann la, ki li fer, li konverti sa, li gagn. Nou get sa de dimoun la. Get sa de dimoun la, zot pale dan li. Usaid ibn Hudayr, ki spesialite ena sa sahaba la? Limem kan enn fwa li ti pe lir, li trouv koumadir enn lalimier pe desann depi dan lesiel. Usaid ibn Hudayr. Li trouv koumadir enn lalimier pe desann, li trouv so seval pe koumans azite. E ti ena so zanfan pre avek sa seval la, li per ki tansion so zanfan la blese, seval la pil so zanfan, li aret li. Spesialman fer enn ti pe Surat Kahf. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rakont sa evennman. Landime, avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si to ti kontign lir, bann malaika ti pou desann, ti pou fer moulakat avek twa. Saad ibn Muaz, ki spesialite ena sa sahaba la? Limem sahaba, kan li finn mor, li finn fer wafat, tronn Allah subhanahu wa ta'ala finn tranble avek so lamor. Toule, kisannla ki konverti zot? Mus'ab ibn Umair. Donk, get so iman, get so determinasion, so motivasion dan dawa. Deziem aster, get sakrifis ki li finn fer. Si se li finn fer hijra, li finn al dan Abisini, e kan li finn retourne, li finn fer hijra, li finn al Madina. Avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn kontign, li finn evre pou fer dawa, fer dawa, fer dawa, e kan Rasoul sallam finn vini, ki arive? Nou pou trouv ki ena boukou dimoun ki vinn avek iman, e limem li finn mor, Mus'ab ibn Umair, li finn mor dan lager Uhud. Limem, kan bann la zot pe kouver so figir, so lipie pe paret, kan bann la pe kouver so lipie, so figir pe paret. E samem, zenn ki ti bien ris la, me selman ki so lamor, pa gagn enn bout latwal ase pou kouver so lekor, so kafann. Donk, get sakrifis ki li fer, li finn aksepte. E ziska zordi, ninport kisannla ki pou al rann vizit dan Madina, laba ena seki nou apel Shuhada Uhud, e nou pou trouv ena trwa kabar laba. Nou pou trouv ena so kabar, enn parmi ladan, sa trwa kabar ki va dir ena enn ros. Se bann kabar ki distink, ki nou kapav distinge, konpare avek bann lezot kabar, ena so kabar, ena Hamza, apre ena ankor lot sahaba. Lot sahaba ki nou pran, se Khabbab ibn al-Arat, radiyallahu anhu. Khabbab ibn al-Arat, li, li ti dan Najd. Li ti enn zenn. Kot bann la zot, ki zot finn fer zot, ti ena bann lager tribal. Kan ti ena bann lager tribal, savedir tribi ki gagne, li kaptir bann la, li pran zot kom enn esklav. Seki perdi, li vinn esklav pou sa lot tribi, ninport kisannla koumsa. Li ti enn Arab, li ti dan Larabi. Donk, depi tipti, bann la finn kaptir li, li pa ti lager li, me selman finn arive, li ti tipti, ti enn zanfan. Savedir zanfan osi, zot vinn esklav. E bann la ki zot finn fer, zot finn pran li, zot finn vann li dan bazar Makka. Dan bazar esklav ki ena dan Makka. Donk, li finn fer, li finn vinn parmi bann abitan Makka. Li finn res parmi zot, li finn grandi avek zot. E kisannla ki ti aste li? Se enn madam. Sa madam la, li, letan li pe get sa zanfan la, li trouve ki va enn zanfan ki ena potansiel. Li finn pran li, li finn fer li al aprann forzeron. Donk, dan Makka, sa 14 an, bann la, se la, sa pli gran forzeron ki ti ena dan Makka, se Khabbab ibn al-Arat. Letan li grandi aster, sa dan so adolesans, li finn tann enn nouvel ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsernan so mesaz. Letan li pe travay, donk li pa ti ena, li ti enn esklav, hein. Deziem, li pa ti ena tro boukou kamarad, li ti enn tipe izole. Lefet ki li, bon, li enn esklav, li enn esklav, li ena pou travay, et cetera. Li pe koz avek limem, kan li pe travay, li pe koz avek limem, li dir koumsa, be, seki li pe dir la, letan li pe asize, li pe kalkile, li pe reflesi, li pe dir, seki li pe dir la, li vre sa, li pa manti, seki sa. Donk, ti ena sa madam la, so frer ti la, li dir, me ki to pe dir koumsa, ki seki to pe dir, li vre? Li ena rezon. Kisannla, kisannla? Donk, li dir koumsa, Mohammad, sa mesaz ki li finn amenn la, kalima la ilaha illallah, li vre. E li dir, kouma get sa krwa, bon, mo esklav pou zot. Me zame mo aksepte zot relizion, mwa. Zame ti pe priye idol li. Li dir, "Mo finn aksepte zot relizion, mo pena nanye a fer avek zot, bann la ki zot finn fer la, zot pran li, zot trap li, zot bat li." Parfwa, zot ti pe trenn li anba. Kouma zot ti pe tortir avek lesklav, parfwa zot ti pe pran lakord met dan so likou. Kouma zot tang li lakord la, zet li anba, trenn li koumsa. Ziska ki so ledo, sa lapo ki ena lor so ledo la, li sorti, laviann la pe paret, e ena plas sitan laviann la, si ize lezo la pe paret. Li dir, bann la ti pe fer sa lor sa dezer so la, li dir koumsa, napa nanye ki va dir ki ti pe apez sa disan so la, exsepte so transpirasion ki ena dan so ledo. E sa bann la, li parfwa ki ti pe fer li, li ti pe pran, sa ti enn forzeron, souvan ti ena enn lam ki so, li rouz, li zol, li ti pe pran, bann la ti pe pran plezir pou tortir li, ti pe pran, ti pe pas lor so ledo, sa. E Rasoul sallam, enn fwa finn pase, finn trouv sa. Rasoul sallam ki finn fer li, li finn dir, li finn demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "O Allah, O Allah, ed Khabbab." E anmemtan, Khabbab si, li finn demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala. E kan li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala, bon, li ki arive, sa madam la finn malad. E kan li finn malad, premie kiksoz ki zot pran bann pli gran dokter, bann dokter ki ti ena dan Makka sa lepok la, letan dokter finn vini, finn vinn get li, malad ki li finn gagn, gagn malad dan so latet madam la. Dokter dir koumsa, to pou bizin fer koterizasion. Koterizasion ki ete sa lontan, fason zot ti pe geri enn dimoun, se zot pran bann feray. Zot fer sof sa feray la, zot fer li vinn rouz, swa koumsa. Lerla ki arive, plas kot dimoun la malad, zot pran, zot pe poz, se enn fason ki zot ti pe geri bann dimoun. Me azordi zour, par exanp, kan bann madam, zot gagn zanfan, kan bann ladat, tousala pou vini, se bann la dir bizin sofe. Li pou pran bann zafer met lor lezo, et cetera. Donk, se bann zafer tradisionel ki ti ena, li enn de bann form enn tipe koterizasion. Donk, ki arive, kouma li finn fer avek li? Avek Khabbab, Allah Taala finn donn li enn malad, e pou li, dokter dir, "Mo pena sime sorti, si anvi swagne, pou bizin fer sa, sinon li mor." Allah Taala finn fer li gagn parey, e parey kouma ti fer sa dan so ledo, e dan so latet, li bizin fer sa dan so latet, e kan listwar, sa bann listwar, zot raport sa evennman la, zot dir, madam la ti pe kriye koumadir zanimo, kan madam la ti pe fer koterizasion avek li. E Khabbab ibn Arat, li ki li finn fer li, par devan, li ti ena, li vinn ris par devan. Par devan, li finn vinn ris. Li finn, ki ti pe fer li, Omar radiallahu anhu, dan so lepok, li ti pe donn bann dimoun kas depi Baytoul Mal, depan ki kantite, depi kan zot finn rant dan Lislam. E parmi bann ki li ti pe donn pli boukou, se Khabbab. Donk, ena sa, mo dir kouma ki li ti siziem dimoun ki finn rant dan Lislam. Savedir kan li dir Omar radiallahu anhu ti pe donn Khabbab ibn Arat plis, savedir plis ki Omar tou nou pe koz. Parski Omar sef deta, Khabbab ibn Arat ti pe gagn kas plis ki li. Ki li fer li, li ti pran sa kas la, li ti aranz kouma enn lasam koumsa. Li ti pe res, enn lepok li ti pe res dan Irak. Laba ki li fer, ninport ki dimoun ki bizin kas, bann dimoun mizer, zot rantre, pa bizin dimann li permision, nanye, zot pran, zot ale. Met enn ti som larzan, savedir dimoun la, li rantre, li pran, li ale, apre sa, li pou met enn ti som larzan, li ale koumsa. E kan ti ariv so moman lamor, li dir, li plore. Bann la dir, "O Khabbab, kifer to pe plore, to konn bann dimoun ki ris, et cetera." Li dir, "Bann la koumsa, mo sagrin," li dir, "bann la koumsa, mo sagrin. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la finn vinn mizer. Bann la finn mor mizer." Li dir, "Dan mo lepok, mwa, mo pe ale kit sa kantite rises ki mo ena la." E li dir, "O Allah, mo pran twa kom temwin ki zame enn dimoun finn vini, finn dimann mwa enn kiksoz, mo refiz li." Donk, nou pou get, savedir ninport ki sitiasion ki ti ariv zot, zame zot finn, kouma dir, kilparat vann lali. Donk, par exanp, Bilal, radiallahu anhu, li si parey, bann la ti pe tortir li, parey, bann la ti pe tir so semiz, so linz ki ti ena, zot ti pe mete sa lepok la. Zot ti pe met lor disab so, li ti parey so, zot ti pe plize, li ti parey zot ti pe pran lakord, zot ti pe met so, li ti pe trangle li, zot ti pe pran gro, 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 swa bann metal so, zot ti pe pran sa, zot ti pe poz lor li dan dezer. E bann la ti pran plezir pou tortir li. E Ibn Mas'ud dir koumsa, letan li ti pe pase souvan, savedir ki bann esklav pou amenn tortir. Zot dir, bann la zot ariv enn moman, kouma dir, parfwa, zot ti pe kile. Dan fason zot ti pe soz. Exsepte Bilal. Bilal, li ki arive, toultan, kiksoz ki nou kone pou li. Se toultan ki ti pe dir, Ahad, Ahad, Allah li enn sel, Allah li enn sel, Allah li inik. E Bilal, li, li dir, mo pa ti pe pran mo nafs, mo pa ti ena gran valer. Mo pare pou sakrifie sa pou Allah subhanahu wa taala. Donk, get bann la, savedir zot finn ariv dan sa moman ki apel, dan fason nou dir, finn ariv moman pou touy zot. Me, nou get par exanp Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir, li, li ti enn zenn, so papa ti apel Yasir, so mama ti apel Soumayya. Donk, so mama ti enn esklav, li, komansman. So papa, li ti sot dan lot landrwa, li finn vini. Donk, 14 an parey, se la, kouma, on va dir, politik ti ete, enn dimoun, si, on va dir, li vinn dan Makka, si enn kikenn parti, li pa pou fer, non. Zordi, li fer kouma dan lot pei, me lapolis, et cetera. Si enn kikenn, dan fason, on va dir, fer ou dominer, ouswa pe fer dominer avek ou, kouma, on va dir, ou pou al retablir sa lazistis la, se ou ale dan stasion, ou fer konplint, et cetera. Donk, pou enn form, enn sertenn form lazistis. Donk, 14 an parey, se la, kouma ti ete, se to bizin al get enn sef enn tribi, to dimann li proteksion. To dir li, va dir, protez twa. Donk, bann la, zot finn fer, zot finn get enn tribi ki apel Khuza'a. Ammar so papa. Donk, ki arive, bann la finn donn li proteksion. Letan bann la finn donn li proteksion, letan bann la finn donn li proteksion, letan bann la finn kone, finn amenn li aksepte Lislam. Bann la ki zot finn fer, zot finn tortir Ammar, sa zanfan la, so mama devan li, so papa devan li. Imazine, enn dimoun li pe gagn tortir tousel. Li pli fasil pou tortire tousel ki, kouma dir, enn papa, li trouv so madam, so zanfan pe tortire, enn mama, li trouv so misie, so zanfan pe tortire, enn zanfan, li trouv so mama, so papa pe et tortire devan li. E pandan ki arive, nou pou gagn kot Abu Jahal, san pitie, li finn touy Soumayya devan so garson ek so misie. Bann la pa finn kapav fer nanye. E apre kelke zour ankor, sitan bann la pe tortir so Ammar, so papa, bann la, so papa osi finn mor. Savedir li trouv so mama mor, apre kelke zour, li trouv so papa mor devan li. Me malgre sa, nou pou trouv ki li pa finn, zot finn fer tou sa sakrifis la. E akoz sa mem, nou pou trouv sakrifis ki bann la zot finn fer, kouma nou finn dir, li vreman enorm. Nou pa pou kapav, nou, fer sa mem sakrifis ki sa bann sahaba la finn dir, finn fer. Donk, e bann la zot, letan nou get kote dawa aster, nou pou trouv ki bann la zot, zot pa finn asize. Nou get, par exanp, Rasoul sallam ti ena enn kouzin, ti apel Jafar. Jafar ibn Abi Talib. Jafar, li, ki arive li, Jafar, li, li finn soz, li finn al fer hijra, li finn al Abisini. Kan li finn al Abisini, ler li retourne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fek fer Fath Khaybar. Rasoul ti extra kontan kan li finn vini. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn dir li koumsa, kouma dir, li finn donn li enn meday, li donn li enn koup, dir li koumsa to finn bien fer, to finn al hijra. Non. Rasoul ki finn fer, kouma li vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn avoy li lor jihad ankor. Finn avoy li dan lager Mouta. E kouma Rasoul finn avoy li dan lager Mouta, Jafar finn shahid laba. Donk, nou pou trouve ki sa bann sahaba la, sakrifis ki zot fer pou din, pou propaz din Allah subhanahu wa taala, zame zot asize, zot krwaz lebra. Tou sa ki zot ti bizin, zot ti pe fer sa zefor. Lobzektif avek Lislam, se pa konverti dimoun, boukou fer sa erer la. Lobzektif ki ete, se pas dimoun la mesaz de Lislam. Li ki ete, li pa konverti, li pa konverti. Allah Taala dir, la ikraha fid din. Donk, bann la zot ti pe fer, zot ti pe pas maximum mesaz. E Allah Taala ti pe met barakat dan zot mesaz. Souvan nou trouv ki ti ena bann dimoun ki ti pe konverti anba zot lame. Akoz sa mem ki nou trouv pandan 1400 bann lane dan listwar, kot tou bann mizilman ki finn vini, finn kontign fer bann la zot eloz, bann sahaba, radiyallahu anhum, finn rakont zot bann zistwar, finn rakont zot bann sakrifis. Sa ki ena, se bann sours inspirasion pou enn dimoun, pou nou. Savedir pou nou fer dawa. Li enn motivasion pou nou. E sakenn parmi nou, par exanp, mwa, enn imam, enn da'i, la, nou pe fer dawa, nou pe explik dimoun konsernan din Allah subhanahu wa taala. Me selman, dimoun ki ou zwenn, kouma pou zwenn mwa? Donk, sa bann dimoun la, li obligatwar lor nou tou, sa vedir dimoun ki bizin nou pas mesaz, sa bagay la, li dan so travay, li bizin enn kalite dimoun, ki swa mizilman, non mizilman, lot bagay la, li bizin enn kategori dimoun, mizilman, non mizilman, ki kiksoz ki obligatwar lor nou, se pas mesaz. Pas mesaz de din al-Islam. Dimoun la, li gete, sipa li pou aksepte, li pa pou aksepte. Donk, nou trouv boukou dimoun, realite zordi pou sa la. Nou trouv kan, sirtou kan ena enn kamarad ki pa mizilman, enn non mizilman, nou konn, nou gagn letan koz foutbol avek li, nou, Manchester, Liverpool, li zwe, politik, nou koz avek li, nou koz tou avek li. Kiksoz ki pli inportan, se pa zame nou finn dir. Zame nou finn reysi prezant li, nou dir, kifer nou gagn onte. Nou gagn onte pou prezant li sa, Lislam. E sa, li enn responsabilite de nou tou, sa enn. Deziem, se wazifatul anbiya, se fonksion de bann profet. Tou bann profet, se zot travay ki zot finn fer sa. Allah Taala finn, kan finn avoy zot, kan finn swazir zot kom profet, zot mision prinsipal avek Allah Subhanahu wa Taala, se ki ete? Se pou propaz kalima la ilaha illallah. Mem letan nou pou get apre, bann sahaba, bann zenerasion ki finn vinn apre, kouma par exanp, Imam Ahmad ibn Hanbal. Dan lepok Imam Ahmad ibn Hanbal, bann la ti pe dir, bann la dir koumsa, Al-Quran makhlouq. Quran, se enn kiksoz ki kre sa, se pa parol Allah Subhanahu wa Taala. Donk, Quran, se ki, par exanp, li dir enn dimoun so parol, li form parti dan dimoun la. Kan li pe dir parol Allah Subhanahu wa Taala, sa vedir li form parti de Allah Subhanahu wa Taala, so parol. Donk, Allah Taala, se parol ki Allah Subhanahu wa Taala finn koze sa. Li finn donn sa Jibril alayhis salam, Jibril alayhis salam finn desann sa lor later, e sa li pou resite ziska Qiyama, e avan Qiyama, Allah Taala pou anlev so parol la ki lemonn la pou kapav eklate. E kiksoz ki pli pwisan ki ena lor later, se Quran. Sa mem kiksoz, se parol Allah Subhanahu wa Taala. Donk sa, li form parti dan nou iman. Letan nou sa insidan, nou trouv ki Imam Ahmad ki finn fer li, ti ena zis li, apre ti ena enn lot savan ki ti apel Muhammad ibn Nuh. Muhammad ibn Nuh, li, ki li finn fer li, ti enn savan. Dan sa lepok la, kalif dir koumsa, pe fors tou bann imam, tou bann imam pou dir ki Quran, Al-Quran makhlouq, Quran finn kre. Finn ekrir sa dan tou bann masjid tou lao. Donk, zis de imam ki kouma dir finn ti dir. Tou bann imam pa dakor zot. Me selman, ena ki zot finn per zot pozision dan sosiete, ena pou ninport ki bann rezon ki ena, zot finn per ki va dir, kalif pran zot, anprizonn zot, bat zot, tortir zot. Zot finn rekile. Me selman Imam Ahmad, li, li finn fer li, e tou dimoun, kouma dir, enn tipe antie lemond, li ti rekoni antie lemond, dan lemond mizilman, li pe koze, zot tou pe atann ki Imam Ahmad pou dir. Ki stand ki li pou pran. E sa stand ki li finn pran la, enn stand extraordiner. Li finn, li avek sa imam ki apel Muhammad ibn Nuh la, zot finn debout konsernan sa parol la. Kalif li dir amenn zot. E sa lepok la, kalif li pe fer jihad dan Turki. Li dir amenn zot, mo pou koup zot bout bout koumsa. Letan bann la pe vini an semin, Imam Ahmad pe demann zot. An premie semin, Muhammad ibn Nuh mor, fer wafat. Imam Ahmad finn anter li lor semin, fer so namaz janaza. Savedir bann la touzour eskort lapolis, parski, kouma dir, bann la so bann prizonie la. Res sa, valer dizour la ki arive, nou trouv enn sel dimoun dan lemond ki pe dimoun kont sa parol la. Letan li arive, li pe demann Allah Taala, se pe mazine, sa li pe al zwenn kalif. Kalif ki ena avek li. Ena larme, enn larme net pou li. Li dir, "Wallah, pa kouma trouv so figir, wallah." Li pe demann Allah Subhanahu wa Taala, li pe gagn rekour avek Allah Subhanahu wa Taala. Letan li ariv laba dan Turki, kalif mor. Sa ki arive la, ki pou fer avek? Pa kone, me pou ale retourn dan Lirak. Li retourn dan Lirak, lot kalif ki vini la, ki li finn fer li, li finn tortir Imam Ahmad. Li finn, ti ena bann, seki nou apel bann baba. Baba, ki ete, se bann dimoun ki bate, ki fwete. Donk, ki li finn fer, li finn pran enn seri sa bann dimoun la, bann dimoun pli for ki la, ki ti fer sa travay la, e sakenn so tour bat Imam Ahmad ibn Hanbal. Bann la finn bat li, bat li, bat li, bat li, ziska dan so vant, sa finn fer lakangrenn. Bann la finn bizin oper li, fer loperasion ar li, e sa lepok la, pa ti ena anestezi, pa ti ena nanye, bann la ti fer sa kri avek li. Savedir koup enn bout dan Imam Ahmad ibn Hanbal so vant, kri. E bann demann pou ki li mor avek sa mem. Me selman ki arive, zis avan li mor, Allah Taala avoy enn lot kalif. Savedir dan so lepok ti ena apepre trwa kalif, trwa oubien kat kalif ti ena. Me dernie kalif ki ti ena, savedir zis avan Imam Ahmad la li mor, li ki li fer la, li gagn lahak, li tir sa. Sinon, kitfwa nou tou nou ti pou ena sa kalite konsepsion la. La, li montre nou sa step ki bann savan zot finn pran pou propaz din Allah subhanahu wa ta'ala. Lot kote aster, seki malere, nou pou trouv ki nimero 1, oumat la, li pa aprann so din. Li banaliz so din, li pa kas latet avek so din. Pou li, kouma li pa kas latet? Li pa kone pou sa din la finn vinn ver li. Nou ena boukou milion dimoun ki'nn sakrifie zot lavi, zot lakaz, zot fami, zot pozision dan sosiete, zis pou kalima la ilaha illallah, li kontign desann mem li vini. Pou ariv ziska nou. Mazinn apre 1400 bann ane, dan Moris, Lislam finn rantre dan sa pei la. Nou ena sipa konbien masjid ki ena, se ena boukou, nou pa pe kalkile nou. Akoz isi, nou trankil, nou get par exanp, dan Palestinn, dan Lasiri, dan Burma, ki kalite mizilman pe ramas problem avek Allah subhanahu, ki kalite pe ramas problem avek bann kafir, kouma pe tortir zot? Ena zot lakaz dan Palestinn, bann la vini, pe pran katapil pe vini, ale, gete ki nou reste, sa pa so problem, ale, gete ki nou pou fer. Nou pou fer Lasiri parey, dimoun li, enn sel kout bol, li pa perdi zis lakaz la, li perdi so bann fami. Ena, par exanp, mama, li perdi misie, li perdi zanfan. Ena papa, li perdi madam, li perdi zanfan. Ena zanfan, li perdi mama, papa, frer, ser, tou, res tousel. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer boukou faver lor nou dan Moris. Boukou mizilman, zot pa pe realiz sa kiksoz la. Me selman, dernie zafer ki nou fer pou terminn lor la mem, pli gran pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala li pini enn dimoun lor later, se li trouv so lavi an roz, li pa gagn okenn tes. Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, "Inna Allaha idha ahabba qawman ibtalahum." Sertennman, si Allah subhanahu wa ta'ala li kontan enn pep, Allah ta'ala met li a leprev. Allah ta'ala dir, lot hadith ankor, Rasul dir koumsa, "Inna Allaha idha ahabba abdan." Dan la ti pep. Si Allah ta'ala li kontan enn pep, li teste li. Enn lot hadith ankor, si Allah ta'ala li kontan enn dimoun, Allah ta'ala teste li. Allah ta'ala afliz li. Koumsa ki arive, Allah subhanahu wa ta'ala li fini afliz li, li fini pini li lor later. Kan li pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala rezerv paradi pou li. Savedir Allah ta'ala finn fini pirifie. Me tandi enn dimoun ki pa finn gagn nanye, pa finn gagn okenn problem lor later, ki arive, Allah ta'ala finn donn tou pou li dan lodela. E pli zoli lexanp ki ete Faraon. Pa gagn nanye li lor later. Ti lerwa, ti lakas, ti lapozision dan sosiete, tou ki sorti pou li, li mem kontrol larme, me selman, Allah ta'ala dir koumsa dan Koran, "An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwwan wa 'ashiyya." Li dir koumsa Faraon, li expoze avek dife gramatin tanto. Dan Soura 44, dan Soura Furqan, Allah ta'ala dir koumsa, enn segonn res li pa pou gagne avek. Allah subhanahu wa ta'ala, enn segonn res pou pa pou donn li aster. Donk, ki'nn arive, li finn gagn letan pou pas li dan Allah subhanahu wa ta'ala lor later, li finn gagn pli gran dare ki existe dan letan. Mousa alayhi salam pou fer dawa avek li, li finn prezant so mesaz, e mem lor kote li, aster, savedir Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn afliz li nanye, okenn pinision, okenn, on va dire, okenn detres, et cetera. Enn sel kou Allah subhanahu wa ta'ala finn trap li. Lamor finn vinn pran li soudennman, avek kan lamer finn kraz lor li, li avek so larme. E li avek so larme, zot tou zot ti finn transgrese, zot transgres limit Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, Allah ta'ala li finn pini zot. E demann Allah ta'ala ki li rafirm nou parmi sa bann parol ki finn dir la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou, parey kouma bann la fer sakrifis, mazine Jannat so pri li ser li. Savedir, ena boukou dimoun li panse ki va dir li kas so koz dan so lakaz, li fer enn tigit namaz, li gard enn tigit roza. Savedir, li panse zis sa tigit aksion ki li pe fer la, sa pou protez li. Enn gran erer ki bann dimoun finn fer. Parski Rasul, kan ti fer dawa avek bann sahaba, nou pou trouv, se pa sa bann kalite bann dimoun la ki Rasul ti forme. Bann la zot ki zot ti fer, zot ti bouze. Enn, zot ti aprann zot din. Deziem, zot defann din la. Zot pratik din la. Zot pa, kouma dir, zot kone, kouma dir, zot kone kiksoz ki nou kone, nou ena boukou koze. Kouma se pa kiksoz ki nou kone zis teori, pratik nou pa ankor mete. Nou sipoze ordonn lebien, anpes lemal. Donk, konbien dimoun ki fer sa? Konbien dimoun ki ordonn lebien, dir ase, boukou dimoun fer li, me anpes lemal, konbien dimoun ki fer li? Donk, nou tou, dimoun, e konbien dimoun ni ki zot pran pasians, konbien dimoun ki fer dawa. Savedir, kan mo dir fer dawa la, pa neseserman ou met enn fam, ou met enn bel labarb, ou met enn, non, pa sa. Me omwin, nou poz, nou tou nou ki la, nou poz nou mem kestion. Eski mwa, antan ki mizilman, mo konn tel kamarad, enn non-mizilman, li dan travay avek mwa, ouswa enn dimoun ki mo al laboutik, mo al pran kiksoz avek li, ouswa mo al boulanze, mo al aste dipin avek li. Eski mo reysi omwin enn zour, enn fwa dan mo lavi, pas sa mesaz de Lislam la? Nou pou trouv ki bien ti ki dimoun ki finn fer sa. Eski nou pou trouv ki si dimoun ti fer sa, Lislam la ti pou al boukou plis de lavan. Ti pou ena boukou plis dimoun konverti. Ou konpran? E anfet, kan nou dir enn dimoun konverti, pa neseserman kan to vini to konverti, li koumsa sa. Enn dimoun finn vini, finn pran, finn plant enn lagrin. Enn deziem dimoun finn vini, finn kouver lamir la. Enn trwaziem dimoun finn vini, finn aroz pie la. Enn katriem dimoun, li kan pie la pe koumans pouse, petet enn dimoun, petet li anba, li finn met pie la dibout, li finn pran enn baton, li finn atas pie la. Donk, enn lot dimoun ankor finn vini, ki pe fini anse, kot gagn enn lot li grandi. Savedir kan enn dimoun li konverti, pa neseserman li konverti anba to lame. To kapav finn pas enn mesaz de Lislam, apre 10 an, ki dimoun la li pe konverti, pou mwa, si tel parol, tel dimoun ti vini, li vini, enn lot dimoun finn koz avek li ankor, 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 ankor. Me selman, travay la, touletan, li bizin kontinie, li bizin res kontinie. Nou tou ki la, se nou bizin pas sa mesaz la, pran li koumadir enn responsabilite lor nou lavi. Imazinn enn papa, si so zanfan malad, li pou al get tou dokter ki ena. Ou li pou fer demars ki so zanfan li bien. Donk, parey, fer koumadir ou zanfan finn gagn sertin malad, ou ti enn veksin, ou kone, nou al get enn dokter, par lord Allah, zanfan la finn gagn gerizon. Fer koumadir arive demin, ou ena ou vwazin dan ou lakaz akote ar ou, ki so zanfan gagn mem problem. Fer koumadir ou koz tou avek vwazin la, me selman, zame ou koz sa dokter la, sa veksin la, demin zanfan la mor, ki ou fer? Ou pou santi ou koupab devan Allah subhanahu wa ta'ala. Parey koumsa mem, sa dimoun la, mo finn koz tou avek li. Savedir pli gran kiksoz, pli zoli kiksoz ki ena dan so lavi, sa mo finn donn li. Savedir kalima la ilaha illallah, e avek sa, sa dimoun la ti kapav, par permision Allah, rant dan paradi. E sa dimoun la, li vinn temwin kont twa zour kiyamat. Li dir, "Oh Allah, li finn pas mwa mesaz de Lislam, demann Allah Ta'ala, me koumsa leker, subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa